היינטיגן ערב שבת פרשת ויצא. די וואך גייען אונז זיך אביסל טרעפן מיט יעקב אבינו, אזוי ווי אונז גייען אויפן סדר, און למעשה עס איז אביסל אפשר אנפעיר, אברהם אבינו האט מען, אונז האבן גערעדט כמעט בעיקר פון אברהם אבינו, יצחק איז געווען לעצטע וואך, אונז האבן געטראפן יעקב איז שוין געבוירן געווארן, די פריערדיגע פרשה, און די פרשה היינט איז כולו יעקב אבינו, פון אנהייב ביזן סוף איז די מעשה פון יעקב אבינו. און יצחק ווערט בלייבט אזוי אביסל צוריק געשטאנען, וכך היא המידה, אזוי ווי אונז האבן גערעדט לעצטע וואך. אז אזוי ווי אונז האבן גערעדט לעצטע וואך אז יצחק האט אלע זאכן זענען געשען צו אים, און ס'איז דא א זייער א שטארקע הקבלה פון די מעשה פון יצ. פון יעקב די וואך און די מעשה פון יצחק לעצטע וואך פרשת תולדות וואס איז ממש די זעלבע מעשה ס'הייסט ס'הייסט ס'גייט זיך דורך די זעלבע די זעלבע סדר זייער א ענליכע סדר וואס ער ווערט געבוירן און מ'גייט מ'גייט ארויס אים צו ברענגען זיין זיווג און מ'קומט צוריק און יצחק אבינו געשעט אלעס צו אים איז דא איינער אליעזר עבד אברהם וואס צו אים צו אים ער איז דער וואס ברענגט אלעס ער איז דער וואס טוט אלעס, און יצחק איז דא א ספעציעלע ציווי און צוויי מאל שטייט בפירוש די אייבערשטער ווען ער האט געוואלט גיין צו מצרים צו צו פלשתים האט די אייבערשטער געזאגט בפירוש אל תרד מצרימה טוה דו דו בלייב דא דו בלייב שטיין יצחק שטייט און יעקב אבינו איז איז נישט נאר איז נישט געשען צו אים ער האט אלעס געדארפט טון אליינס און אין אנדערע ווערטער ס'דא דא דריי אבות ס'דא דריי אבות די דריי אבות זענען אברהם יצחק און יעקב. אויב אונז ווילן געבן די מערסטע דזשענעראל אזוי ווי פרשה, די מערסטע דזשענעראל דפוס און די מסגרת וואס זייער מעשה גייט אין, איז אברהם אבינו גייט ארויס, הייסט אברהם אבינו איז לך לך, אברהם אבינו איז ארויסגעגאנגען, ער פארט ארויס פון בית מארצך וממולדתך מבית אביך, ער פארט ארויס, און ער גייט והוא אל הארץ אשר אראך, און למעשה ענדיגט קיינמאל נישט, ער קומט ער קומט כאילו קיינמאל נישט אן כמעט. ער קומט אין ארץ ישראל, דער אייבערשטער זאגט אים צו, שפעטער פארט ער ווייטער, שפעטער קומט ער צוריק און ער גייט ווייטער ויסע אברם הלוך ונסוע, און שפעטער גייט ער פארט ער צו די עקידה און ער פארט אין חברון און ער פארט און ער פארט און ער פארט, און ער קומט ער קומט כמעט נישט אן, דאס זיין די די תנועה פון אברהם אבינו וואס אונז זענען אביסל מסביר געווען וואס ס'איז אין די אנדערע וואכן, איז איז ארויסצוגיין פון זיך, איז ארויס ער פארט ארויס ער פארט ארויס ער פארט א גאנצע צייט ארויס. יצחק אבינו פארט אין ערגעץ נישט, ביי אים איז שוין אברהם אבינו אנגעקומען, מיר האבן גערעדט לעצטע וואך אז ער איז אזוי די אנגעקומען פון אברהם אבינו, מצד יצחק איז אברהם זקן ובא בימים, ער זיצט שוין רואיג, א זקן ויושב בישיבה, איז א לשון פון חזל, א זקן וואס ער זיצט, די ישיבה איז פארקערט פון פארקערט פון לך לך, פארקערט פון הלוך ונסוע, יושב בישיבה, ער זיצט, זיצט און לערנט, ער זיצט אין ישיבה. ער גייט נישט אין ערגעץ נישט. יצחק זיצט זיצט אין ערגעץ זיצט און ער זיצט ער איז שתול בבית השם ער זיצט ער גייט נישט אין ערגעץ ער קומט נישט ער גייט נישט. יעצט יעקב אבינו האט עס דא אמאל אזוי ווי א זאך וואס מ'זאגט אז יעקב איז איז אברהם מיט יצחק צוזאמען. יעקב אבינו גייט ויצא יעקב מבאר שבע דא כאילו הייבט זיך אן דא די ערשטע מעשה פון יעקב אבינו אלס א זעלבסשטענדיגע אדאלט. די לעצטע וואך רעדט זיך אסאך פון יעקב אבינו אבער אלץ אזוי ווי אונטער די פארטוך פון יצחק און יצחק און רבקה, יצחק געבט אים די ברכות, מען בענטשט אים יא מען בענטשט אים נישט, עשו ער שלאגט זיך, דאס איז אלץ ווי קינדער, ויגדלו הנערים, אבער עס איז נאך אלץ, טאקע ויגדלו אבער עס איז נאך אלץ הנערים, זיי זענען קינדער, זיי זענען אין די עלטערנס שטוב, און דא איז אזוי ווי די מעשה פון יעקב וואס ער ער שטעלט זיך אוועק, ער ווערט אינדעפענדענט, ער גייט ארויס, און ס'איז ממש דער פסוק וואס די פרשה הייבט זיך אן מיט, וואס איז די מעשה אזוי ווי א המשך פון די סוף פון די פריערדיגע סדרה, אבער ס'איז אינטערעסאנט אז ס'האט אנגעהויבן דא, ויצא יעקב מבאר שבע, יעקב ער גייט ארויס, ער גייט ארויס פון בית אביו אזוי ווי על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ער גייט ארויס, ער הייבט אן צו ווערן א מענטש פאר זיך, און דא הייבט אן צו ווערן ניכר די די מידה פון יעקב, די תכונה פון יעקב, די מראה פון יעקב, די וועג וויאזוי יעקב אבינו, וויאזוי יעקב אבינו טוט זאכן וואס איז אנדערש פון יצחק און אברהם, און די וועג וואס אונז וואס אונז וואס אונז טרעפן דא, איז עס איז דא א לאנגע א לאנגע פרשה, עס איז דא אסאך זייער אסאך מעשות, זייער אסאך זאכן וואס געשען וואס אסאך מענטשן, עס איז דא אסאך מאל וואס מ'פרעגט אזוי א שאלה וואס האט די תורה געדארפט פארציילן די אלע מיני שטותים כאילו וואס יעקב האט זיך געשלאגן מיט זיין לבן און די אלע זאכן. און ס'איז דא אזאך אזוי ווי א תירוץ אז ס'איז דא אין דעם סודות און די מקלות און די רהטים און די אלע זאכן איז געווען עפעס טיפע זאכן. אבער די אמת איז אז מ'דארף מ'דארף קענען ליינען, מ'דארף דאך קענען ליינען חומש, מ'דארף קענען ליינען די תורה. און ווען מ'ליינט עס, אן אן זאגן אז יעדע זאך מיינט עפעס אנדערש, אן זאגן אז לבן מיינט עפעס אנדערש און רחל מיינט עפעס אנדערש, וואס איז אלעס אמת און ס'איז א אמת'ע תורה דאס, אבער מ'דארף קענען זען אין די אין די סיפור אליינס, אין די אין די אין די המשך המעשה וואס די תורה פארציילט. איז דא אין דעם א געוואלדיגע עומק, דא אין דעם געוואלדיגע חיות, דא אין דעם עפעס, עפעס פארציילט ער, עפעס זאגט ער וואס אפילו פארן זאגן אז עפעס, אלעס איז עפעס אנדערש, די זאך אליינס איז שוין עפעס א זייער א גרויסע זאך וואס וואס מען דארף קענען ארויסהאבן, וואס מען דארף קענען פארשטיין, וואס מען דארף קענען, דארף קענען משים לב זיין, און די און די און די זאך וואס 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 איז מיך בולט, וואס וואס איך בין שם לב, וואס איך איך זע אין די אין די פרשה, אין די מעשה פון יעקב. איז זייער אסאך אנגערירט די נקודה, זייער אסאך אנגערירט די נקודה וואס וואס צו אים געשעהט גארנישט, ס'הייסט לאמיר קודם זאגן די די כללות המעשה, די כללות המעשה פון יעקב איז אז ער גייט און ער קומט צוריק, ס'הייסט די גאנצע ער גייט ארויס און ער גייט ארויס קיין ארץ ישראל און ער טוט אלעס אליינס און ער קומט צוריק, אין די ענד פון די פרשה קומט צוריק און ס'איז דאך איינס אלס איין לאנגע המשך, ס'הייסט סיי האט די יעקב די אברהם אבינו וואס כאילו קומט צוריק אבער ס'איז פארקערט פון אברהם אבינו, אברהם אבינו איז געגאנגען לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך, פאר יעקב זאגט דער אייבערשטער שוב אל ארץ מולדתך ואהיה עמך, דאס הייסט ער גייט עפעס צוריק נאך צו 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 אברהם יצחק אבער אזוי ווי א פארקערטע תנועה פון לך לך. און וואס וואס זעהט מיך אויס וואס איז מיוחד דא פאר יעקב אבינו וואס וואס יעקב אבינו טוט וואס וואס פארדעם טוט מען נישט און נאכדעם טוט מען נישט איז אז ער מאכט אלעס אליינס און אויף א זייער א שארפע אופן זייער א זייער א טיפע אופן דאס הייסט אברהם אבינו איז געקומען, יצחק אבינו איז געקומען, סארי, למעשה אפילו די זאכן וואס זיי האבן געטון, וואס אברהם אבינו איז געגאנגען לך לך, ווייל די אייבערשטער האט אים געהייסן לך לך, דאס הייסט ער טוט טאקע, ער טוט טאקע א נייע זאך אין די וועלט, ער איז א נייע אברהם קנין אחד, ער טוט עפעס א נייע זאך אין די בריאה, אבער. ס'איז נישט ער וואס האט עס געטון, דער אייבערשטער האט אים געהייסן, דער אייבערשטער האט אים געזאגט ער זאל דאס טון, ממילא טוט ער עס. ביי יעקב אבינו איז נישט דא די ציווי, ס'איז נישט דא די זאך, דער אייבערשטער זאגט אים נישט, רבקה האט אים טאקע געזאגט אז זי זאל גיין צו צו חרן, אבער סיידן איז אפשר די ענין פון כיבוד אם, אבער ס'איז נישט דא אזוי ווי א ציווי, ס'איז דאך א גרויסע זאך צו גיין, ס'איז נישט געווען א ממש ווי א סכנה אדער א און עשו לויפט אים נאך און אליפז צו וואס עס זאל נאר זיין, נישט קיין פשוטע זאך, און ער טוט עס נישט נישט מצד עפעס אזוי ווי א לך לך, נישט מצד ווייל נישט ווייל די אייבערשטער. ער פאלגט עפעס א ציווי, ער גייט נאך, ער גייט נאך די אייבערשטער, ער גייט, ער פאלגט די אייבערשטער. נאר ער טוט עס אינגאנצן, אינגאנצן אליינס, אינגאנצן. שטותים דא. און. יעקב אבינו איז זייער אליינס, עס איז דא די פעימאס מדרש אז ער גייט ארויס אליינס און ער טרעפט אליפז, און שפעטער שטייט ויותר יעקב לבדו. און די אליינס איז טייטש. ער איז בעצם דער ערשטער און ער טוט זייער אסאך זאכן, אבער די אלע זאכן, כמעט אלעס, עס איז נישט דא אזוי ווי דער אייבערשטער האט אים געברענגט איינער, עס איז נישט דא זיווג הולך אצל אזוי ווי אפילו נישט אזוי ווי יצחק אבינו וואס ממש ער זיצט אינדערהיים און אלעס קומט צו אים, אבער אפילו ווייניגער, אפילו אזוי ווי אברהם אבינו איז ער נישט, אפילו נישט, עס איז נישט אזוי ווי אברהם אבינו, אברהם אבינו גייט טאקע און ער מאכט ער מאכט א נייע זאך און ער טרעפט גאט און ער ברענגט מענטשן און ער מאכט א אוהל און א אשל און די אלע זאכן, אבער ער האט עפעס וואס שטייט ארום אים, ער האט עפעס וואס ער איז זיך סומך אויף עפעס, ער איז זיך סומך אויף אויף די אייבערשטער אפילו, אדער ער האט זיינע חברים, זיינע תלמידים, זיינע זיינע מענטשן, זיינע אליעזר, זיינע עבד, יעקב אבינו טרעפט זיך דא ממש ממש נאקעט, ממש אן קיינעם, און די מדרש איז מתאר באריכות, אשא עיני אל ההרים מאין יבא עזרי האט יעקב געזאגט ווען ער איז געגאנגען פון בית לבן און ער האט געזאגט מה אני שואב מעבד צוברי מן ברי, דאס הייסט, ס'דא עפעס אזוי א צד אזוי א הוה אמינא כאילו אז יעקב אבינו זאל זיך מתייאש זיין ווייל ער איז ממש אליינס, ער איז ממש, עס איז נישט דא קיינער, קיינער פון די אבות האט נישט געגאנגען אליינס, און יעצט יעקב אבינו גייט און ער גייט צו צו בית לבן, ער גייט צו די אלע פלעצער, און ער שטעלט אויף א גאנצע א גאנצע מלוכה, א גאנצע. סארי איי קיפ אן געטינג אינטעראפטעד העיר. ער טוט א גאנצע זאך יעקב אבינו, ער מאכט 12 שבטים און ער האט חתונה, און שפעטער ער גייט אפילו צוריק, און די אלע זאכן טוט ער מתוך עצמו, מתוך זיין אייגענע, זיין אייגענע אזוי ווי החלטות, זיין אייגענע אזוי ווי אחריות, די בעסטע ווארט וואס מ'קען דא זאגן איז אחריות. דאס הייסט, ווען אברהם אבינו טוט לך לך איז טאקע א קרעזי שריט, אז טוט די עקידה איז טאקע א משוגענע זאך, אבער ער איז נישט דער וואס האט גענומען אחריות פאר דעם, דער אייבערשטער האט גענומען אחריות, דער אייבערשטער זאגט, ער פאלגט, ער איז א איז א עבד השם, ער איז א ער פאלגט די אייבערשטער, אדער ער, אפילו מ'וועט זאגן ס'איז נישט ממש די אייבערשטער געזאגט, ס'איז געווען א ספק, אבער ער גייט נאך אזוי ווי א פילינג, א א קלארע אמונה וואס ער האט. ער האט אמונה, ער גייט פארט, ער גייט דורך די אמונה, און ער איז זיך, ער איז א טפל צו די אמונה, ער איז א טפל צו די דרייוו וואס שטופט אים ער זאל גיין, ער זאל ער זאל טון, ער זאל מאכן, יצחק אבינו טוט ממש גארנישט, ער איז טאטעלי אזוי רוטעד אין ווי ער שטייט. און יעקב אבינו ווען ער גייט, און קיינער, קיינער זאגט אים נישט צו, ס'הייסט, מען דארף מעיין זיין זייער גוט צו פארשטיין די חילוק פון די הבטחות וואס, און די התגלות וואס יעקב אבינו האט געהאט און די התגלות וואס אנדערע אבות האבן געהאט. און די גרויסע התגלות פון יעקב אבינו איז די מעשה פון די סולם וואס איז דא דא אנהייב פון די פרשה, מען קען אסאך חוקר זיין און מעיין זיין אויף יעדע ווארט וואס וואס ס'מיינט און וואס ס'איז מרמז און וואס וואס ס'טוט, אבער באופן כללי די הבטחה דא איז אז יעקב אבינו און די אייבערשטער זאגט והנה אנכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך, און יעקב אבינו שטייט אויף און ער זאגט צוריק פאר די אייבערשטער די ברכה און ער זאגט א נדר אם אם תהיה עמדי און והיה ה' לי לאלהים דעמאלטס וועל איך דיך צוריק קומען און איך וועל טון וואס איך וועל טון. דאס הייסט, די הבטחה איז נישט דא, דו גיי טו אזוי און אזוי און איך וועל זיין מיט דיך, דו גיי, דו האסט דא די ארץ ישראל, דו זיי שורש לך לך קום ותלך בארץ לארכה ולרחבה ולך אתננה. ס'איז נישט דאס איז נישט די הבטחה, די הבטחה איז, דו גייסט, דו ביסט אזוי ווי א אדאלט, אזוי ווי א טאטע שיקט אפ, שיקט ארויס זיין קינד פון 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 חדר אין ישיבה און ער זאגט, דו וועסט דו וועסט האבן דיין אייגענע טשויסעס, דו וועסט טון פארשידענע זאכן, דו וועסט טון, און איך וועל זיין מיט דיך, איך וועל, איך וועל, איך וועל דיך העלפן, איך וועל דיך היטן פון דו זאלסט נישט, זאלסט נישט פארלוירן ווערן. אבער ס'שטייט נישט איך וועל דיך, איך וועל דיך טון, ס'שטייט נישט, און יעקב אבינו פארשטייט זייער גוט, ער זאגט עס ווי א תנאי, אם יהיה אלהים עמדי. וואס איז די תנאי? די אייבערשטער האט דיך צוגעזאגט. ס'איז דאך א קשיא, מ'דארף דאך פרעגן אזוי ווי א קשיא, אזוי פשט. וואס זאגסטו איך מאך א נדר, אויב דאס, די אייבערשטער איז דא געקומען אין א נבואה, און געזאגט א מלאך אין א חלום און ער האט געזאגט אז ער גייט זיין מיט דיך, קומסטו שטייסט אויף אינדערפרי און זאגסט, רבונו של עולם אויב דו וועסט טאקע מקיים זיין דיין הבטחה וועל איך דיר מכיר טובה זיין, כ'מיין וואס, אוודאי די אייבערשטער מקיים זיין זיין הבטחה, אבער פשט איז ער האט פארשטאנען די הבטחה, די הבטחה איז איז געווען אזווי על הספק, איז געווען על התנאי, די הבטחה איז נישט געווען, נישט געווען אז וואטעווער וואטעווער יו דו וועט זיין גוט, וואטעווער דו וועסט טון וועט געלונגען, און והא ראיה, ער האט געטון אסאך זאכן שפעטער וואס זענען נישט געלונגען, ער האט געוואלט חתונה מיט רחל, ער האט באקומען לאה, ער האט געוואלט האבן די משכורת, און באקומען א צווייטע, ס'איז נישט געווען אז נישט אלעס, די אייבערשטער האט אים נישט צוגעזאגט אז אלעס גייט געלונגען, די אייבערשטער האט אים צוגעזאגט דו גייסט ארויסגיין, דו גייסט טון זאכן אליינס, אבער איך וועל דיך סאמהאו היטן, און אויף דעם, ס'הייסט, דא בלייבט נאך אלץ אזויווי א גרויסע צד, און אזוי א גרויסע צד אז יא, אויב ער גייט צו ווייט אפשר וועט עס נישט געלונגען, אויב עס איז נישט געלונגען איז נישט געלונגען, און פאר דעם שטייט יעקב אויף און זיין רילעישאנשיפ מיט גאט, די וועג וויאזוי ער וויאזוי ער איז זיך מתייחס צו גאט איז, איז אם תהיה אם יהיה אלהים, אויב דו וועסט אים אויב דו וועסט עס טון, אויב דו וועסט טון וואס וואס דו זאגסט מיך, אויב דו וועסט אויב דו וועסט עקשעלי לאזן אז איך זאל אויספירן וואס איך דארף אויספירן, כאילו אליינס, כאילו מיט מיין אייגענע בחירה, כאילו מיט מיין אייגענע עצמאות, מיין אייגענע מענטש וואס שטייט כאילו אליינס, כאילו אפילו אן די זיך סומך זיין אויף גאט, דעמאלטס וועל איך דיך וועל איך דיך מאכן א בית אלהים, וועל איך דיך טון עפעס וואס אברהם אבינו און יצחק אבינו האבן נישט געטון, קיינער האט נישט געמאכט קיין בית אלהים, קיינער האט נישט געמאכט קיין קיין בית אלהים, קיינער האט נישט מושח געווען אן אבן און געזאגט מצבה און געזאגט אז דא איז זיין בית אלהים, פארוואס? ווייל א בית אלהים מוז מען מוז א מענטש בויען, א בית אלהים קען נישט זיין אז די אייבערשטער האט דיר זיך מתגלה געווען פאר אברהם אבינו שוין אין די זעלבע פלאץ, מקום שנתפלל בו אבותי, לויט לויט רש"י, איז פארוואס האט ער נישט געמאכט דארט אוועק געשטעלט א בית אלהים? ווייל א בית אלהים דארף די מענטש בויען, א בית אלהים איז נישט גענוג אז אז די אייבערשטער איז נתגלה געווארן, עס דארף עפעס צוריק קומען פון דעם אז די מענטש שטייט דארט און ער בויט עס, און איך וויל ווייזן אזוי ווי א פשוטע דוגמא אין די פרשה, אין צוויי דוגמאות וואס מען זעט די די מידה און עס וועט בעסער אביסל בעסער מסביר זיין וואס איך מיין מיט ווען איך זאג אז ער טוט א זאכן אליינס, ער נעמט אליינס רעספאנסיביליטי. יעקב אבינו גייט קומט אן אויף חרן, און דארט איז דא א דארט איז דא א גרופע ווי מען זיצט על פי הבאר, די עדרים דרייען דרייען זיך רועים און זיי זיצן דארט, און יעקב אבינו קומט אריין, ער פרעגט זיי וואס טוט זיך דא, אויף וואס שטייט מען? זיי זאגן קום און ענק ענק לויט רש"י ענק פוילן זיך, ענק ענק ארבעט נישט, איך דארף זיך דא ארבעטן, דארף זיך געבן השקו הצאן ולכו רעו, און זיי זאגן אים קום אהער, ס'איז דא א גאנצע סדר, ס'איז דא א גאנצע מסורה, שוין וויי די ערשטע זקני חרן האבן שוין געמאכט די סדר, און מען גייט נישט סתם, מען דארף ווארטן ונאספה שם כל העדרים, אפשר איז געווען עפעס א גוטע סיבה פאר דעם, און און אונז פירן אונז גייען מיט אונזער סדר, און ס'דא א גאנ מען דארף ווארטן אויף יעדע איינעם, ס'קען נישט אליינס, קיינער קען נישט אליינס נעמען די אבן על פי הבאר, מ'האט ספעשל געלייגט א אבן וואס מ'דארף אסאך מענטשן זאלן זאלן קענען האלטן. איז דאס אויב איך וויל עס זאגן אין א אין א מער אזוי ווי א חסידישע משל פון דעם, וועל איך זאגן, ס'קומט א איד אריין אין בית מדרש, ס'קומט א איד אריין אין אין א שטאט, און ער זאגט, ענק זיצן דא און ענק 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 לערנען בבא בתרא, ענק מוטשען זיך אויף שווערע סוגיות, און ענק טוען מצוות, און ענק בויען סוכות מיט לולב מיט שופרות, פארוואס פארוואס ווארטן ענק? פארוואס עפענען ענק נישט אויף די באר, די די תורה, פארוואס הייבן ענק אן נישט צו האבן זייגער, פארוואס הייבן פארוואס עפענען ענק נישט אויף, ענק ענק זענען דאך דא, ענק ענק זענען דאך ענקער דזשאב שוין, ענק זיך שוין, ענק טוען דאך שוין די אלע מצוות, ענק דרייען זיך שוין מיט די אלע זאכן, איז פארוואס פארוואס איז די באר פארמאכט, פארוואס איז די תורה עפעס אזוי פארשלאסן ביי ענק, פארוואס ווארטן ענק, וואס ווארטן ענק, משיח זאל קומען? זאגן זיי יא, אונז האבן דאך אונז האבן דא א מסורה, ס'איז דא א סדר, מ'קען נישט, מ'דארף ווארטן כל העדרים, מ'דארף אלע רבנים זאלן מסכים זיין, מ'דארף. מען דארף נאך אלע רבנים זאלן מסכים זיין, מען דארף נאך קודם ענדיגן ש"ס, נאכדעם קען מען אנהייבן צו לערנען בעיון מיט זיין בפרדס, מען דארף נאך מעלה זיין כריסו, מען דארף טון א גאנצע סדר, און ביסט גערעכט, ס'איז טאקע אזוי די סדר, און יעקב אבינו זאגט, אקעי, איך בין דא, נאכדעם קומט רחל. און רחל ווייזט אים עפעס, זאגט רחל איז א זאך וואס איז זיין פוינט, ער האט זיך נישט, ער קערט זיך נישט אמת'דיג וועגן די אלע, די אלע עדרים, די אלע זאכן, ער האט זיי נאר געפרעגט ווייל ער האט געוואלט מאכן קאנווערסעישן, ער האט געוואלט אויסגעפינען, זיין מיינד האט זיך דא א פוינט, ער וויל אנקומען מיט א באטל, כאילו כאילו אן קיין שום, אן קיין שום מאמץ, אן קיין שום, און ער עפענט עס, און די אלע חברה שטייען דארט, די שייגעץ, די אפיקורס, זיי האבן דאך א סדר, זיי האבן דאך א מהלך, ביסט א גנב, געהעריג, כ'מיין. ס'איז דא א מהלך, דא א סיבה פארוואס מ'האט געמאכט די סדר אז נישט יעדע איינער קען נעמען אליינס. און זיי האבן און און שכוח ר' מנחם, דאס איז בזכותך. און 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 יעקב אבינו, אקעי איך קום צוריק. און יעקב אבינו זאגט, יא איך הער, ס'טאקע ביסט גערעכט, אבער איך איך בין נישט א מענטש וואס דארף האבן א א אישור פאר יעדע זאך וואס ער טוט. איך בעט נישט דריי חתימות פון די גדולי הרועים פאר איך עפן אראפ די אבן. איך קען עס אליינס טון. עס קומען דא מסתמא טענות, און מען קען האבן טענות אויף מיך, נישט קיין פראבלעם, איך האב נישט מורא פון די טענות, אבער איך האב בטחון, איך האב, איך האב אזא מין סגולה, איך האב אזא מין כח, איך קען טון זאכן אליינס, און ס'איז דא אין די, אין די פיוט וואס איך האב געשריבן דא אויף די, פון, פון וואס מען זאגט אויף מים אין סוכות, איז גייט אדורך די אבות און יעדע איינס טרעפט עס ווי ער האט געטון עפעס מיט מים, און ביי יעקב אבינו שטייט יחד, יחד לב לויט די אונזער גירסא, און איך האב געזען ס'איז דא א אנדערע גירסא וואס נעמט ארויס די יחד לב און ס'איז א שאד. דאס איז א שיינע תורה. אבער יחד לב וגל אבן מעל מעל באר מים. דאס הייסט, דאס איז אזויווי א גרויסע זכות, און זענען מזכיר די זכות אבות, אזוי ווי די אלע פיוטים גייען אדורך, און מען דארף אלעמאל מתבונן זיין ווי אזוי א פיקטשער זיי געבן פון די גאנצע אבות, פון די קאנעקשאן פון די היינטיגע זאך. און ער גייט אדורך אלע אבות, אברהם אבינו איז געווען המשך אחריך כמים, יצחק איז געווען נולד בשורת יקח נא מעט מים, און יעקב אבינו איז געווען, וואס האט ער געטון מיט א באר מים? ער איז יחד לב, ער האט זיך מייחד געווען זיין הארץ, ער האט נישט געזאגט מען זאל האבן א אישור פון דרייצן מורה הוראות און מה היתר מאה רבנים צו מאכן די יחד לב, צו מאכן די גל אבן מעל באר מים, ער האט עס אליינס געטון, ער זאגט איך בין דא, איך קען, און איך האב עס אליינס געטון, יחד לב, און עס איז געווען אזוי ווי א מהפכה, עס מוז זיין אז גאנץ חרן האט זיך איבערגעקערט דעמאלטס, און יעקב טוט עס, יעקב האט עס אליינס געטון, ער האט געמאכט דעם, און אזוי ווי אונז זאגן אונזער נמשל, און ער זאגט איך גיי, איך גיי, איך גיי עפענען די באר, איך גיי אנהייבן צו טרינקען, אונז גייען האבן, אונז גייען מרווה זיין די צמאון פון די מענטשן צו דביקות, צו תורה, צו אלוקות, אונז גייען נישט ווארטן פאר די אלע, יא, מען דארף ווארטן, לא עת כסף מקנה, אלע מיני זאכן. און אפילו מער פשוט קען מען זען נאך אזווי א דוגמא פאר די זאך, וואס איז אסאך אסאך פשוט'ער און אסאך גלייכער, און אין די ענד פון די, עס הייסט יעקב אבינו, מען קען פארשטיין די גאנצע זאך, וואס למעשה יעקב אבינו אלעס טוט ער אליינס, און כ'וויל זאגן, מען קען עס לערנען צוויי דאס איז שוין א דריטע, מען קען עס לערנען אפאר וועגן, אבער רחל קומט צו אים און זי זאגט, הבה לי בנים ואם אין מתה אנכי, און יעקב זאגט איך בין התחת אלהים אנכי. און מען זעט די רש"י און חז"ל זאגן אז דא טענות אויף יעקב אבינו פארוואס פארוואס עס הייסט אזוי ווי כך עונים את המעיקות וואס איז די פשט איז פאר מיר למעשה יעקב אבינו איז געווען גערעכט יעקב אבינו זאגט דאך אמונה יעקב אבינו זאגט דאך וואס אברהם אבינו וואלט געזאגט איינער קומט צו אברהם אבינו'ס הויז און ער זאגט אים שכוח פאר די עסן זאגט אים אברהם אבינו וואס זאג נישט קיין שכוח פאר מיר זאג שכוח פאר די אייבערשטער איז דאך יעקב אבינו זאגט זאגט דא ממש די זעלבע זאך זאג נישט שכוח פאר מיר זאג נישט איך בין נישט דער וואס מען דארף דאנקען פאר פאר פאר. פאר די איך איך בין נישט דער וואס מ'דארף בעטן פאר פרי בטן, מ'דארף בעטן פאר די אייבערשטער, דאס איז דאך ממש פשוט אמונה. אבער די טייטש איז אז יעקב אבינו, דאס איז נישט יעקב אבינו'ס מידה, יעקב אבינו ווען, און איך וויל זיך לערנען, מ'דארף זיך לערנען פון דעם, עס איז בפועל ממש, הייסט, ווען ווען ס'קומט איינער אויף א צרה צו צו א רבי, צו א וואס ער האט די די נקודה פון יעקב אבינו, די מדריגה פון יעקב אבינו, און ער זאגט אים, און ער זאגט אים, קום איך הבה לי הבה לי בנים. און וואס זאגט דער רבי? ער גייט אים זאגן זאגן די אמת, איז דאך אז איך בין גארנישט, און דער אייבערשטער אלהים אלהים יענה שלום פרעה. דאס איז דאס איז דאס איז נישט קיין וועג. דאס הייסט, ווען ווען איינער קומט דיך און ער גיבט דיך זיין צרה און ער פרעגט דיך זיין שאלה, ער האט דיר ער ווארפט אויף דיך זיין פראבלעם, דארפסטו עס אננעמען. יעצט, וויאזוי וויאזוי וועסטו אים ברענגען קינדער? אוודאי וועסטו עס גיין צו די אייבערשטער, ס'איז נישט דיין ס'איז נישט יענעמ'ס דזשאב צו וויסן ווי אזוי. דיין דאס הייסט. עס איז נישט דיין דזשאב אז יענער זאל וויסן ווי אזוי, דארף נישט זיין דא שקוף דורך דיך, דאס איז פארקערט, דאס דארף דיין, דאס דארף ביי דיך דארף זיך סטאפן די די פראבלעם, ער זי קומט צו דיך, זי זאגט דיך, זאג איך האב א פראבלעם איך האב נישט קיין קינדער, בסדר, איטס טעיקן קעיר אוו, ווי אזוי נעמט מען קעיר, מען איז מתפלל, מסתם, מתפלל, אפשר טוט מען טבעיות'דיגע זאכן וואס מען זאל נאר טון כדי כדי ס'זאל געשען, אבער די די נקודה וואס הייסט יעקב אבינו, וואס הייסט אז איך בין דער וואס האט בטחון, איך בין, אויף מיך איז עס עלי הדבר תלוי. די זאך איז איז העלפט נישט אז מען זאגט עס איז נישט מיין פאולט, עס איז נישט די אייבערשטער, די אייבערשטער וועט עס טון, איך בין עפעס די התחת אלהים אנכי, דו ביסט תחת אלהים, דאס הייסט אוודאי די אייבערשטער געבט עס, אבער דו האסט דאך געמאכט א הסכם מיט גאט אז דו וועסט טון זאכן און די אייבערשטער וועט שפעטער ושמרתיך. און עס איז מורא'דיג וויכטיג צו כאפן למשל שפעטער אין פרשת וישלח זאגט יעקב אבינו אזוי, און מען קען עס זען אין די פסוקים, דאס הייסט אלע פסוקים פון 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 ביז יעצט זעט מען אז. שטייט ויברך אלהים את יצחק ויברך אלהים את אברהם, די אייבערשטער בענטשט יצחק פלאנצט איין, די אייבערשטער בענטשט אים אז ס'איז געלונגען, יעקב אבינו שטייט נישט נערגעץ אזא זאך, שטייט שפעטער לבן האט געזאגט ויברך השם אותי לרגלך, ס'הייסט נישט פשט די אייבערשטער בענטשט יעקב אז זיין צאן געלונגט, די אייבערשטער בענטשט בגלל מעשה יעקב, די אייבערשטער וואס יעקב טוט דעמאלטס קומט די אייבערשטער און ער זאגט א ברכה, אבער ס'איז נישט טייטש אז יעקב אבינו באקומט א ברכה, און יעקב אבינו זאגט טאקע פאר עשיו, איך האב איך האב מ'האט גע'גנב'עט די ברכות, איך האב גע'גנב'עט דיינע ברכות, איך האב נישט באקומען קיין ברכות, איך האב גארנישט גע'ירש'נט פון מיין טאטע, איך האב אלעס געמאכט אליינס, ווייל אלעס וואס איך טו איז געבויט אויף די וועג פון אז איך איך בין די אחראי, איך בין די, דא ביי מיך, ביי מיך, אזוי ווי ער זאגט די באק סטאפס היר, ביי מיך, ביי מיך דרייט זיך די זאך. און יעקב אבינו, די גמרא זאגט אין בבא מציעא, מען דארף לערנען פון יעקב אבינו וואס הייסט א פועל. און דאך זייער אינטערעסאנט ווייל יעקב אבינו איז דאך נישט געווען קיין נארמאלער פועל, איך ווייס נישט פונקטליך וואס הייסט די גדר פון וואס יעקב אבינו איז געווען, און דען יעקב אבינו איז געווען די בעל הבית, און יעקב אבינו קומט פאר לבן און ער זאגט, מתי אשא גם אנכי לביתי, דאס הייסט, מען דארף דאך פארשטיין, ער טוט דאך אלעס פאר זיך, ער האט דאך געטון, עבדך, איך האב דיר געארבעט ברחל און לאה, און דאס אויך פאר אים, ס'איז דאך נישט פאר, אבער ס'איז נאך אלץ נישט גענוג שארף, ס'איז נאך אלץ נישט גענוג, ס'הייסט ביי יעקב אבינו בלייבט נאך אלץ עפעס אלעמאל עפעס א זאך אז אלעס וואס איך טו פאר רחל, פאר לאה, פאר מיין משפחה, ס'איז נאך אלץ נישט פאר מיר, ס'איז נאך אלץ נישט מיין זאך אז דא הייבט זיך עס אן און עס ענדיגט זיך מיט מיך. און ער דארף טון גם אנכי לביתי, און ער מאכט א נייע דיעל מיט לבן, און וואס איז וואס איז געווען די גאנצע דיעל און די גאנצע סדר. און שפעטער זעט מען יעקב אבינו האט זיך אין איין מאל אין די ענד האט ער ארויס זיך ארויסגעגעבן כאילו זיין זיין צער פון די גאנצע מצב, ווייל ס'איז דאך זייער שווער אמת'דיג צו זיין אין אזא סיטואשען וואס אלעס אלע קוקן אויף דיר, אלע, דו קענסט נישט זאגן מ'וועט פרעגן די רבי, ווייל דו ביסט די רבי, יא, דאס איז דאך די פראבלעם פון א, וואס ווי וועלכע ווער איז די פסיכאלאג פון די פסיכאלאגן, איך ווייס נישט, אויב איינער איז די רבי, ער איז די רבי, יעקב אבינו ער איז די רבי אלעמאל, און צו אים קומט מען, און אויב איינמאל האט ער געזאגט איך בין נישט די רבי די אייבערשטער איז די רבי, האט מען אים מעניש געווען, ס'גייט נישט אזוי, דו ביסט יא די רבי. און און ער קומט צו לבן און ער און ער אין די ענד פון די ענד פון די פרשה און ער אזוי ווי ער ער געבט זיך ארויס און ער זאגט איך אנכי אהבנה אם ידי תעקשני און און טריפה לא הבאתי אליך דאס הייסט איך בין איך בין א ערוב איך איך האב אזא מין תכונה איך איך בין א פועל וואס הייסט אונס טריפה זאל גיין טריפה ניין נישטא אזא זאך אונס ביי מיך פארוואס ווייל אויב ס'איז אונס בידי תעקשני דאס הייסט איך וועל דיר צאלן פאר דעם ווייל ווייל איך בין נישט איך בין נישט אזא סארט פועל איך בין נישט אזא סארט מענטש וואס לאזט די אייבערשטער שוין העלפן אדער איינער אנדערש צו נעמען אחריות איך בין דער וואס דארף נעמען אחריות אלעמאל איך בין דער וואס צו מיך צו בידי תבקשנה אויב ס'איז גנבתי יום גנבתי לילה הייתי ביום אכלני חורב וקרח בלילה התדד שנתי מעיני איך קען נישט שלאפן ווייל א מענטש גייט שלאפן וואס זאגט ער די אייבערשטער וועט שוין היטן לא האמין לאיש מישראל קיינער היט נישט פאר יעקב אבינו יעקב אבינו ער מאכט עס אליינס. און פארשטייט זיך ער איז יא געשלאפן און די אייבערשטער האט יא געהאלפן אבער אבער זיין זיין תכונה זיין זאך וואס ער טוט ער זאגט איך איך בין דער וואס דו ווילסט יא איך בין א פועל איך בין אזא סארט פועל וואס בעצם איך בין נישט קיין פועל איך בין בעל הבית איך איך און עס איך איי און די האול טינג דא איז דא א גניבה קום צו מיר איך וועל עס משלים זיין איך וועל טון וואס מען דארף טון ס'איז טאקע נישט געווען קיין גניבה ס'איז טאקע נישט געווען קיין טריפה אפשר בדרך נס אבער אפילו ווען ס'וואלט יא געווען ביי אים, אים, צו אים קומט מען, עס איז דא זייער ווייניג מענטשן אין די וועלט וואס האבן די מדריגה פון יעקב אבינו, צו זיי קומט מען, און אסאך מאל איז דא טענות אויף זיי, ווייל כאילו איז אזוי ווי כפירה, אזוי ווי ס'הייסט, עס איז דאך נישט, מענטשן, עס קוקט אויס אזוי ווי, אזוי ווי מען זאגט יעקב אבינו איז נישט אמת, ער איז א שקרן. יעקב אבינו איז צו שפיץ אמת, ווייל ער איז אמת אין א סארט אמת וואס אמת, אסאך מאל אמת איז אזוי ווי א עקסקיוז, איינער זאגט דו ווילסט, קענסט מאכן א ביזנעס, קענסט מאכן א שיעור, ניין, איך וויל נישט באמת האלטן דערביי, איך בין דאך א איש האמת, מילא איז די אמת אזוי ווי א תירוץ צו טון גארנישט, צו גיין שלאפן, אמת, אמת איז א גוטע סיבה פארוואס מען זאל, מען זאל גיין שלאפן, ווייל אמת זאגט דאך, די אמת קען מען דאך נישט וויסן ווער ס'איז ראוי ווען מ'איז ראוי, ס'איז דאך נישט מעגליך אמת'דיג, איז באמת, על פי, על פי אמת גייט מען גארנישט טון. יעקב אבינו האט נישט די סארט אמת, יעקב אבינו האט די סארט אמת וואס זאגט אז אויב ס'גייט געשען איז ווייל איך האב עס געמאכט געשען, ס'גייט נישט געשען קיין שום אנדערע וועג, ס'איז נאר, די איינציגסטע זאך וועג וואס ס'קען געשען איז אויב איך מאך עס, און פאר דעם. ס'זעהט כאילו אויס אז ער דרייט א קאפ און ער זאגט ליגנט, ווייל זיין זאך איז צו מאכן זאכן געשען פון זיין אייגענע שורש, פון זיין אייגענע מקור, פון זיין אייגענע כח, און ער מוז, ער מוז ס'זאל געשען דורך אים, אויב מ'דארף זאגן אזוי, וואס מ'דארף זאגן, וואס מ'דארף טון, ווי אזוי מ'טוט עס. דאס איז א גרויסע חילוק פון אמת וואס איז יוצר, אמת וואס ס'גייט ווערן אמת. איך מאך איינער מאכט אויף א מאכט גייט בויען א נייע בנין ס'איז נאכנישט אמת ס'איז נאכנישט דא די בנין ווען ער הייבט עס אן צו בויען אבער ווען ער ענדיגט גייט עס זיין און די אמת פון יעקב איז אלעמאל אין די ענד אזוי ווי די אייבערשטער מען גייט צוריק און איך ענדיג מיט דעם מיט וואס די אייבערשטער זאגט ווען ער גייט והשיבותיך דעמאלטס וועט זיין והיה הוי' לי לאלקים דעמאלטס וועט מען וויסן אז ס'איז טאקע געווען אמת ווייל ס'איז געלונגען אויב ס'וואלט נישט געלונגען וואלט עס טאקע נישט געווען אמת אבער ס'מוז געלונגען און נאכדעם איז עס ווערט עס אמת נאכדעם ווערט עס אמת ווייל. ווייל ער ווייל ער האט עס געמאכט, ער האט עס געמאכט, ס'איז נישט אמת ווייל אזוי ווי אברהם אבינו איז אמת וואס ער שטעלט זיך צו צו אנכי עפר ואפר, יעקב אבינו איז גארנישט עפר ואפר, יעקב אבינו איז די גאנצע זאך, די אייבערשטער בענטשט אים ויברך השם אותך לרגלי, די אייבערשטער בענטשט די זאכן וואס ער טוט, נישט ער גייט צו די אייבערשטן און און ער נעמט פון די אייבערשטער, ער איז נישט קיין מקבל, בכלל נישט קיין מקבל, ער איז א משפיע, ער איז ביי אים הייבט זיך עס אן און ביי אים ענדיגט זיך עס, און אין דעם איז די דאס בענטשט די אייבערשטער, דאס איז די א גאנץ אנדערע סארט ברכה, א גאנץ אנדערע סארט וועג פון לעבן וואס יעקב אבינו האט, וואס איז נישט דא אין אברהם אבינו, עס איז נישט דא אין יצחק, און ס'איז ס'איז יעקב טוט אין אמת ליעקב, די אייבערשטער גיבט זיין אמת פאר יעקב, נישט יעקב אבינו איז אמת איז ער איז בטל צו צו די אייבערשטער און וואס די אייבערשטער וועט זאגן וועט ער טון. דאס איז איין זאך, און טוט אין אמת ליעקב טייטש די אייבערשטער האט אים געגעבן זיין אמת, ווען ער מאכט עס ווערט עס אמת ווייל ער האט עס געמאכט, און דאס איז די מידה פון יעקב, און מען פרובירט זייער שטארק צו ארבעטן אויף זאכן וואס אונז דארפן טון, און מען נעמט רעספאנסיביליטי פאר דעם, מען זאגט נישטא קיין תירוץ אונס, טרייף לב עשו אליך, אונס העלפט נישט, אונס העלפט נאר ווען א מענטש איז כאילו אזוי ווי א ארבעט אין קבלת עול, אויף קבלת עול איז אונס א, דאס איז א, איז אונס א תירוץ. כ'האב דיך געהייסן, האסט נישט געקענט, אזוי ווי אברהם אבינו זאגט פאר אליעזר לעצטע וואך, אם לא, איז ער פטור, יעקב אבינו האט נישט די זאך, די שבועה פון אליעזר וואס אם לא איז מען פטור, מ'ווערט קיינמאל נישט פטור, ווייל די וואס ס'קומט צוריק צו דיך, ס'קומט נישט צוריק צו כ'האב געטון מלאתי רצונך, און ס'איז נישט געלונגען, וואס קען איך טון, טו בעד, אבער דו האסט א פרוי אדער נישט, ס'הייסט פאר פאר אליעזר איז א גוטע תירוץ דאס, איינער וואס איז א אנדערע סארט פועל פון יעקב אבינו, אזוי ווי אליעזר איז א עבד אברהם, פאר אים איז א גוטע תירוץ, כ'האב פרובירט, איז ער פטור. אבער יעקב אבינו זאגט כ'האב פרובירט און איז ער פטור, וואס הייסט עס ביסט פטור? ביסט טאקע פטור אבער דו האסט דאך ווייטער נישט מיט וועם, דו האסט דאך ווייטער נישט קיין קיין ווייב, און ס'העלפט נישט, דאס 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 איז די מידה פון יעקב וואס ביי אים איז נישט דא די פטור פון אונס, איז נישט די זאך פון אונס בכלל, ביי אים ס'מוז ס'מוז האבן געשען, און דאס איז טוט אין אמת ליעקב און אין דעם האלטן אונז די שבת, דאס איז אונזער אושפיזין, און יעדער איינער זאל האבן א גוטע שבת און קענען אויספירן זאכן, א גוטן שבת.